Nipeleke chenjezo kuchipani cha DPP, chipani cha fuko, chipani chimene Amalawi achikuonda kuchoka pa 16 September. Kunena kuti kuchipani uku kukubuka chipazi uku, kulika muntu kena kake uku akuchita monopole uku ku DPP. Muntu ameneyu siwo karambai, ndi wachinyamata nditu, kwa makhalidwe lake akukhala ndi matukutuku khanga timujamachitira chipazi ku MCP. Mchitidwe umenewu umaononga chipani, chifukwa eni akamene achifera chipani amakhala onyinyirika. Ndipo iwe wachinyamata iwe, nthawi imene anthu amachita struggle sumaoneka m'misonkhano. Masana umakhala wa DPP, usiku umakhala wa MCP. Ndipo siunali sure kuti DPP ibwerera mboma, unagulira tumalo ku MCP mmene anthu amamangidwa, amasakidwa. Achina Mwanamveka, achina Chisale, achina Jabi Muhango, ndi ena otero, achina Samia Sulemani, achina Beni Pili akuthamangamanga pa ground. Iwe si umachuka iya, unangokhala pee. Lero zapya ukutangwanika kupita mmasaruni, mababa shop, usioneka ngati ndiwe doro ku chipani cha DPP. Iweyo chipazi wa ku DPP. Samara usaononge legacy ya President Professor Peter Mutharika. Professor Peter Mutharika ndi statesman, ali ndi ana ochita bwino pa maphunziro, ali ku America. Achina Moyenda, among the best female lawyers ku America, sana waitane kuti bwerani mzalowe muno mu cabinet. Bambo odziwa democracy, Professor Peter Mutharika. Iweyo kachipazi iwe, uchepese khalidwe ili. Anthu akukudandaula, ndipo ino andale ndikupasani chitsanzo. Mdziko muno munachitika ngozi ina yake yayikulu mu nthawi yachakwerayi. Munachitika ngozi imene chifukwa mabwana aku department imeneyo amatenga azibale awo atatu, azibale awo awiri, pakomo pa munthu bwana pamapezeka mabokosi atatu amaliro pa ngozi imeneyo. Mupeza yango mwapangira ku State Lodge, mwapangira ku State House, mudzina lokuti inu ndi amene mukudziwa kwambiri DPP. DPP aivutikira anthu kwambiri. Ine ngati Comrade Lighton Mangochi sindingasiyirire za chabe zikuchitika pa ground. Iweyo kachipazi, iwe mfana, ndiwe mfana kwambiri. Fana iweyo, tinamuuza Chimwendo kuti khalidwe lopondereza ndinachabe kwambiri ku chipani. Lero kukubukanso wina ku DPP alipo. Chikoti amalamulira futi anthu azimuopa, zimenezo kulibe. Ine ngati DPP inandi Samara ndikuzunzika ku prison, achina Japi, achina Nzomera, Amwanamveka, Ajoji Chaponda, Bangwe Wani, Mike Chitenje kundipasa support. Sindi kulola DPP kuti 2030 izadutse mwapendapenda. Ndipo ndikulonjeze na Professor, ine ngati Comrade Lighton Mangochi, china chilichonse chimene chilakwika ku DPP ndizuzura. Koma DPP pasi pa Professor ndimaikonda. Nkhani yanga mu video iyi ikulunjika kwa Honorable Joseph Mwanamveka, kuti Honorable Joseph Mwanamveka mwagwira ntchito kwambiri kukatipezera thandizo maiko osiyana maka achisilamu. Mwabwezeresanso ubale umene achakwerana uwononga atavotera nkhondo ya ku Palestina ndi Israel kuti ipitirire. Amalawi anzanga,
mukapita mmashopu muzifusa risiti, mukasirira risiti lija mukuwapasa oterera tsitsi kapena akudzawo kumakapangira chitukuko kwawo 17.5% yabisala mu risitimo. Ndipo ndipempha MRA kuti apangisa awadi ina yake anthu azifusa marisiti IFD mmashopu akuluakulu kapena mahorse, chifukwa January mpaka April tikuyamba kulandira maphunziro aulere mmasekondare ndi boarding yomwe. Mafuno abwino ku banja la chifumu uko ku State House kwa Professor Arthur Peter Mutharika komanso my First Lady Gertrude Mutharika, kunena kuti palibe chimene ndingathokoze kuposa ntchito imene munagwira kuvomereza kutiwombola ife Amalawi kuti tichoke mkamwa mwa ng'ona zija, mwa anthu olephera kwa mtere chakwera, anthu oyipa achina chimwendo, anthu amene anasakaza chuma cha dziko lino. Koma ino aprofesa zinakukomerani kuzichepetsa kuti muombole Amalawi. Titakuchitani chipongwe mu 2020. Munasanduka mwala wa pangodya, lero mwala uja wasalalisa nyumba ya dziko la Malawi. Aprofesa ndikupasani saluti wa mafuno abwino. Ndikudziwa palibe chimene ndingakupatseni kuposa mapemphero okuti mukakwanitse masomphenya anu mpaka 2030 ankulukuta moyo. Mayi Gertrude Mutharika, mwapaderadera ndithokozeso ma activist anzanga amene tinagwira limodzi ntchito yothandizira, ngakhale timamangidwa, ngakhale timanyozedwa, ngakhale timaopsezedwa, kuti mpaka ng'ona zija zichoke. Zinaphelezera zinthu zoyipa president wathunthu kuti ndililede kukhetsa mwazi. Mutsogoleri wake chakwera munakhetsedwa myazi kukhapidwa anthu ogwira ntchito. Mnyamata Chilima kuchikangawa kugwa ndege 10 koroko, president wathunthu wokhetsa mwazi kukalengeza ma 11 koroko ya usiku. Zinthu zomvetsa chisoni. Koma inu aprofesa munadzuka kuima nafe nji kuti mpaka mutiwombole, ndipo Amalawi anazipereka. Panopa Amalawi akumva kukoma, ufa ukumapezeka m'manyumba mwawo chifukwa chakuchipa kwa chimanga chimene a Congress MCP anasunga kuti atikanthe nacho mitengo. Koma mutangorowa munayimbira fone akaende Chilema kuti mukufuna chimanga, anthu anu akuvutika ndi njala. Mulungu akudalitseni uko kumpanda kwa chifumu aprofesa. Ine ngati Comrade Lighton Mangochi sindikusiyani ndikulonjeza pano, ngakhale kuti nduna zina za boma lanu tikamayimba mafoni sakuyankha, ndiye ifeyo tizingoyika zinthuzo pambalambanda kuti ntchito yanu ikakhale ndi legacy mu 2030. Aprofesa, Mulungu akufungatireni, akutsogolereni mu chikondi chake chimene anakonda inu tsiku limene munangobadwa. Mulungu ndi wachikondi, anakusungani ndi cholinga. Amen. Nkhani yeniyeni mvideo iyi ndiyakuti ndikufuna ndizuzule mchitidwe wina wake akuchita ma MP kapena umene akuchita ma MP. Makamaka ndiziyankhula ma MP athu a DPP. Pali anthu ena anagwira ntchito ya umonita, simunawalipire ndalama mpaka lero. Ma MP inu ana aprofesa, tapangani machawi muathandize anthu amene anagwira ntchito. Komanso mkati mwakemu ndizuzulaso mchitidwe wina umene ukuchitika wofuna kuyipisa mbiri ya president kapena utsogoleri pano, kunena kuti inu mene mukuchitiramu
zili ndinu kuipisa kapena kusalalisa dzina la Profesa Peter Mutharika Bangakosi. Ndiye mutakonza zimenezi, mutakonza izi DPP tikufuna ikhale izikhala mpaka osatiso kusokoneza munjira zina zake zimene muzichita mwa ukuruku kuzimbayisa kuti anthu aone ngati utsogoleri wa DPP woipa. Ayi, pomalizira ndifuna ndithokoze aprofesa apake musakhale nawo, HRDC asakuwandikireni. Ifeyo ngati tinagwira ntchito pa ground timadana ndi khalidwe la apaki komanso HRDC. Achisale Mulungu akudalitseni ku constituency yanu, naona ndi maso mukugawa ufa, mukugawa chimanga, ineyo naona ndi maso. Anomani Chisale Mulungu akudalitseni.